¿Qué pastilla tomas para Antes de comer. que no te haga daño? No, antes de comer. Es que este es un tratamiento de 40, sí, 40. Tienes que meter esa ¿Y cuál abajo. te toma el omeprazol? No, esa yo no me tomo. ¿Cuál te tomas? Me tomo la ranitidina, la que estoy dando de cualquier comida. Y de ahí Oye. la Moxil, que esa me la tomo ¿Se ve? después de cacho. ¿Amoxil o lamoxil? Ay, Ahora tienes que poner ramas. Señala. No, Alex, no. Entonces tú me dices que come eso por Oye. Ahí tienes que Uy, poner ya se está ramas poniendo de. chiquitas. Ya, ahorita el fuego le empieza a, el Cuidado, viento le empieza a yo me favorecer a la sí, llama. Sí, después bien. Por ese motivo tiene que ser así. Aquí en la base tiene que ser algo con... Claro, por eso Naruto, que tiene chakra de viento, no puede pelear con Sasuke porque él tiene Jutsu de fuego, entonces. Entonces, como les decía. Sí, sigamos. Uy, justo para este lado viene el aire. Yo me iba a sentar. ¿Y esto, Marcio? Eso, por favor, hagan una cama ahí. En esa, Pero el viento los va a volar. No, ahí adentro de lo que tienes en la mano. El envase que tienes en la mano. Ah, Yo dije, todas las pongo ahí. las necesarias, no todas. Las otras. Ah, Uy, está calientito eso, pero no. Ahora todos siéntense alrededor y que cantemos con vaya. Aguanta, porque voy a ir rápido. Aguanta. Puedes luchar conmigo. Apuña. Otra vez. Aquí. Te voy a dañar el brazo. Que se prenda. Aguanta. Me cansé, loco. Alcanza que... Sí, güey. Ahí va. chicos. Ahí viene un